ngasi amuk DK Manipurna khamba pokpagi matangda wari oina puduna laksari puremba thonglen athauba pathau marupcha anina kege leibak pungak senduna lepana leibak mara tapna palaklaba matam asida nongban chawba nongthon phamnaiduna leibaki wayen thodada ningthaugi mating panglakle thonglen puremba chawba makhoi ahum asi marup sanare makhoi ahumna phunga nungdum sana kege leibak pungak senbadagi leibak ningthau nungaire matam masida puremba gi mamom khamnu sahi taret surakle mamom langlen khamnu na pale mama ngang khalaimagi mateng pangba ngamlabada hairang maru hunkiba ngang khalaima ibemagi taujing mahi yalakle loidam thabum taram mapung phaba numit ki nongjai chabu lolakpada ngang khalaima mapari ama phangjare maduda puremba athaubana nungaibagi ngamkhai leikidre samu makhutna korau nongdo lamba phangbagum haraure mapari pokle keke miyamda khangalage leibak sinba tungna pauje lage khanduna keke kanada su taklamda yaibung hanbasu khanganda sabaw lanbaw da su yaina si thamba kangla pungjawbu tanjai sangda changlaga makhut makna yairakle ahing tanglau athengbada kangla pungjawgi pungkhon tabada leibak miyamsu mipainare ningthausu ngakle nong hek ngan baga purembana sana nakta changlaktuna ipari ama phangjabada nungai man kibaduna nanaina yeiba kangla pungjawni sarbaw lanbaw karisu laite nadairemgi iran ngakpiyu haina ningthau dangalle manai asan bagi yawadu tabada ningthau madi penbire ningthauna laikai lakpa nipan kaukhatlaga langoi sango tongduna sarbaw lanbawgi yeiba pungnate nongjai puremba athaubana mapari phangbagi nungaiduna yaiba pungni haina leibak sinba thungna pau chenkre kangla pungkhon tabada chawba thonglen anisu kangla karakpada lambida laikai lakpa thengnaduna pungi pau tabada chawbudi noktuna mayumda hanki thonglendi saubu saure mapukningda waraure thonglen mayumda handana lamlen nungaubi tana lakle sabaw lanbawda yaina si thamliba lai haktaktagi kaidana sadarakliba kangla pungjawbu ningthongna chali matagum ai mangaire napan kaduna mapari ama pokpagi sumayai mamom ama satpagi sumayai rabadi leipak ningthau panba angam athau leibagi kanaba leitre matungda sari sarakna danaba leibak miyam mamangda lale hayenge mataw purembabu warakke magi napan sin nauringaida thudek haudrabadi tungda leibaki wayen thodada akaiba lakani khanduna singu laitanaba ngamba khoyum laisak khangba thonglena purembagi yaibi thwai mangabu kauraga nungoibida lalu sansille adudagi thonglena mataw purembagi mayumda laktuna pau pirare itaw ibungo nahakna ningthaugi yathang yaudana kangla pungjaw yeibadi ningthau mafam singadaw maledana leibak ningthau kange khalladuna itawgi yaibi mangabu nungoibida lalu sansilamle itawgi thawai mangana samu hakchang thadok tingaida chaningba chabi horo setningba setbi horo hairamlaga thonglen mayumda hanki mataw thonglengi yawa mapawdu tabada puremba athauba mapukningda warauba singnaba karisu leigide singu thangjingi nungdam khoni khandoklage nungsiraba mapari singlo masak ubada palem panthau anido sagani thakani kawkhre asumna nongma haukhibana loidam thabum ama phajilakle thabum amadagi ani sujilakle loidam thabum ani mapung pharakpada khangaudana purembado ana layong khangdana hedona he challe taurang phakta ole leibaki amaibina ira chaban thaduna thaunibada laikhai taba ngamlaktrabada purembado nungsa thirakle mataw thonglena haikeba wafamdo khudakta ningsinglakle puremba nabagi pau tabada leibaki phamnaiba angam athau punamak laktuna anaba hanglare mapu moirang ningthau su kumlakle mataw kabui salang maibasu kauduna thunglare kabui salang maibana ahing tanglau athengbada misik mirakhon ta khidraba matamda mataw purembagi nungoibida lalu sankraba yaibi thawai mangado kauraga pusilakpada kharai thongan lansilu yadre matawgi thawai kan mangamlaroi khallubada kabui salang maibado nungsa thire mathwai warakle matawbu chingna yenglaga itaw ibungo itaw thonglena chankhiba lalu ase mahak masan handoktrabadi itaw yaibi kan mangamoi dawri aduna itawna napari namomgi yengduna ikhaiba hanggoiba punmak thadoktuna tara sagluk amatada chaminaba natawni khanduna thonglen kauraga lale thawai kanbiyu amuktadi haibiyu
Matau sanglang ningthaugi yawa mapaudu tabada puremba momon nuktuna matau bu chingna yenglaga itau salang chingsang lakpa nahak na natau bu nungsibi bagi takpiri bani do itau na haiba yade khanduna natau bu warobi kanu isana lali khangna taururaba thabak bu yaibi thawai pamu bagi damak ningan narabadi ke leibak na kari haikini leibak ningthaugi chana pathapu puremba aina lana chatlubagi itau thonglena warakpani aina itau thonglen bu pukningda nungaitaba karisu laite puremba aina lale aigi yaibi thawai kanbiu haijabada itau thonglena nungsibiduna yaibi thawai kanbirabasu matam kharagi kaktani taibang malemda khongdaraklabada namu taibang miyoiba ekoise taibang chengje loiduna nongma natraka nongmadi khamung sawatan amang yaithong kumgadabani kanabusu ekoina kanmangamoi amuk poklabadi amuk siba taibanggi leng phadraba thodangni aduna nupa thodang yengduna sari wasak ngaktuna khamnung sawa talabadi yaibi thawai mangana harauna korau nongana badu natauna pamjai maduna hena phai khanjaido itaw nakhoi khwai khudimak leiringaida yaibi thawai thabadi nataugi pai manungda chingnaba karisu laite hairakle matau puremagi yawadu tabada kabui salang ningthaudo wa makha taba ngamdana matau bu chingna yenglaga kaplai kabui salang ningthauna mana khangjaba hidak langthak pijaduna irat chaban thaduna numit singbum tarani chupna mayumda handa makai kharai laikanabada matau yaibi thawai kanmangamlaroi khanglabada matau chawba thonglen anibu kauraga wa tanarakle purembana chawba thonglen matau anibu chingna yenglaga itaw nakhoi anidi ningthaugi thawan tawdana pusi toloina panbi hauko yamjem laibak thiraba natau aina koro nongdon thaktagi lesin pomai hangdoktuna itaw anina hwatla pa laitana nungai yaifana panbadu nataugi imit asina pena yengjege itaw thonglen nangna napari na wa saudriba loidam thabum ahum mapung phadriba pari ase nabuk thoki napari ni khanduna luna sana tawbiyuko aigi khuchu khulai tabu thana yauriba sare phiron ningthaupi manapi punamak ase itaugi yumda pubiko pari sare pharaga sinabiyu matau purembagi mawadu tabada sauganba thonglendo ningamlaktraboi matau bu kolaga kablakki amuksu purembana matau chawbu yenglaga itau chawba nahaki napari phairo yambada imom langlen sarainu khongi sana ponjenbi khamnuse kharai thakta leihapa leirong laida katpagum pirabani hayeng manung matam charaga panthaugi nayumda puduna namom oino haina namombu makhut paiduna sinare matau purembagi yawadu tabada chawba masu mamittagi pirang sinthaba khangkidre numit aduda thonglen chawba salang lisang lakpa pathau marupcha ahumgi taloi singbusu kauraga makhoi mayai punna yumdin chak chaminaki tara chak chaba thakpa loiraga thonglen mapari nawa chawdibabu matam bakta pamlaga pari ibungo nungsiba ahing nungjaida poki haiba khangnaba pari nangi koloibu amudon nongjai tholabani thonglen mapari koloi maming thonbadu tabada puremba mathwai nungaijai kabui salang lisang lakpana mapari pamlaga isadi mathakta mayamba pokte makhada manau sutade puremba itaugi i khamle khangnaba khamba haina koloi maming thonbire nongdon chawbanasu mamakpu amuk pamlaga imakti matomdada tomna poi khangnaba tompok mingthonbire asumna mapa ahumna mana pamjaba mopagi maming tholabada khamnungna mopabu matambakta pamlaga hanna chuptuna isemgi ibungo idoningthau isemgi khonglang mamai thai laibak chawbi na semgi ikhada idoningthau nahak natana kana su tararoi nahak na khamle khangnaba isemna idoningthau nangbu akham ton kauge ko haina khamuna kapna mopagi koloi maming tholakle pari na wa chawdribabu mana pamjaba koloi maming thonbadu tabada ngang khalei ma ibema thamoi pena nungai jai pale mama oibina mapari na wabu phaira thakta pamlaga hanna chuptuna imagi ibungo nungsiba ngasi korau numita panthau napa ahumna napari nangi koloi maming thonbase tabada imagi paiba pukningse pele
ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯐꯩꯔꯥ ꯊꯛꯇ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯇꯔꯥ ꯈꯣꯝꯂꯥꯡ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯩꯔꯥ ꯇꯥꯟꯖꯧꯕ ꯀꯧꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯅꯋꯥꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯅ ꯌꯥꯔꯦꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯈꯥꯔꯥꯏ ꯂꯩꯀꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯇꯨꯝꯗꯃꯈꯩ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯖꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛ ꯂꯣꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯃꯩ ꯋꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯃꯇꯥꯎ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯗꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯐꯝꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯇꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯃꯃꯣꯝꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯕꯤꯠꯂꯨ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯤꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯤꯒꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯤꯟꯊꯅ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯑꯊꯧꯕꯗꯣ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯁꯥꯡꯅ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯈꯝꯅꯨꯡ ꯁꯋꯥ ꯇꯥꯟ ꯑꯃꯟ ꯖꯥꯏꯊꯣꯡ ꯀꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯉꯥꯡꯈꯂꯩꯃꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯅꯋꯥ ꯆꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯝꯕꯕꯨ ꯁꯃꯨ ꯅꯝꯗ ꯄꯣꯔꯒ ꯃꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣ ꯆꯥꯡꯁꯣꯏ ꯏꯔꯥꯎꯈꯣꯟ ꯊꯤꯡꯉꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯝꯈꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯝꯅꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯈꯣꯡꯕꯒꯨꯝ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯔꯥꯟꯖꯥꯏꯗ ꯃꯤꯅ ꯐꯤꯉꯧ ꯐꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯤꯜꯂꯔꯦ ꯃꯄꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ ꯀꯦꯒꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯌꯩꯕꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯃꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡꯗꯣ ꯍꯧꯁꯤ ꯃꯪꯂꯦꯟ ꯆꯜꯂꯦ ꯃꯊꯧ ꯌꯥꯡꯒꯣꯜꯂꯦ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯑꯋꯥ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯅꯨꯡꯗ ꯐꯨꯝꯂꯒ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯝꯕ ꯈꯝꯅꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗꯇ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ